Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an, thalathatun la ta'udu. Perkara tellu sing ora bakal balik. Al-kalimatu idzan tuliqat. Pertama, nggih niku kalimah nek wis diucapno. Sing nomer loro, wasahmu, lan anak panah, idza rumiya, arikalane wis melesat utawa dencul apa si as-sahmu. Sing nomer dua, dari perkara tello' sè ta' bakal bisa abâli selama-lamanya. Salastarèna sabbhân ampon èjellassaghi bân èterrangaghi. Sè pertama èngghi ka'dinto oca'an kalimah, bilâ ampon èoca'aghi maka ta' bakal abâli polè. Oca'an ta' bakal abâli polè. Nomer dua, wasahmu idza rumiya. Anak panah, busur panah, sè bakal èocol, ding pon la èocol, ampon melesat, mengarah dâ' ka arah sè èkatojjhu, dâ' ka sasaran, la ta'udu, maka ta' bakal abâli. Peluru mon karè kadhung kalowar, ta' bakal bisa abâli polè. Senjata sè èpakalowar, ta' bisa abâli polè. Nèka ta' parlo lanjhâng-lanjhâng pembahasan, sakèng madâ'aghi antarana omongan sè ta' bisa abâli, jhughânan passer mon karè kadhung èocol, pistol mon kadhung makalowar peluru, maka ta' bakal bisa abâli polè. Sè nomer tello'. Waz-zamanu, lan zaman, mongso, utawa waktu. Idza madha, arikalane wis kaliwat apa sè az-zaman. Sing nomer tellu, perkara sing ora bakal balik nggih niku zaman yang sudah kita lewati, ma madha, zaman sè ampon talèbât ta' bakal abâli polè. Taon bâri' ampon berlalu kalabân segudang cerita. Dengan penuh kemaksiatankah atau penuh ketaatankah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon sataon bâri' ta' bisa abâli polè. Sabulân bâri' ampon ta' bisa abâli polè. Seminggu-seminggu sebelumma, Rebbhu sè è adâ' sampè' Rebbhu mangkèn, ta' bisa abâli polè. Bâri' ta' bisa abâli polè. Bilâ pon zaman anèka ampon talèbât, maka zaman nèka ta' bakal abâli polè. Naam. Oleh karena ka'dinto, perguna'aghi zaman nèka sè karena zaman nèka tantona semakin akhir, semakin akhir zaman nèka bânnè semakin bagus. Semakin akhir, semakin akhir, zaman nèka semakin ta' ro-karowan, semakin rosak. Kemaksiatan semakin merajalela, kezaliman semakin menjadi-jadi. Maka zaman sè nga' nèka, tantona kaulâ panjhennengngan bâdâ pan-bârâmpan hal untuk menyikapi atau untuk berbuat neng zaman nga' nèka, mon ta' terro dhâddhi orèng sè rugi. Terro ontongnga ta' terro ontongnga? Terro ta' terro? Terro. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè rugi dhunnya, ghi' bisa usaha sè èkabâtèrraghi tako' rugi akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqq, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ghustè Allah asompa, "Wal 'asri," demi masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangghuy alat sompa sesuatu sè berharga, sesuatu sè penting. "Wal 'asri," demi masa. "Innal insana," saongghuna manossa, "innal insana," satemmenna manungso, iku lafi khusrin, yaktine ing dalem kerugian. Allah Ta'ala menggunakan lam, qit'ah minal qasam, yaktine. Pasti rugi. Orèng nèka dâlem kerugian. Sèra sè ta' terro ontongnga? Kan terro kabbhi sè dâteng nèka. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè rugi. Sampèyan la èberri' bhândhâ bi' Ghustè Allah. Èberri' soko, èberri' tanang, èberri' marèpat, èberri' kopèng, èberri' lèsan, èberri' bhândhâ bi' Ghustè Allah, karè dâ' remma kèran kaulâ bi' sampèyan ollè bâthè. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè rugi, karna bhândhâna la bâdâ. Soko ghâbây ajhâlân dâmma, tanang èghâbây nampa, kopèng ghâbây mèrengngaghi napa, marèpat ghâbây nèngalè ponapa, lèsan aghâbây napa. Nah, nèka adalah bhândhâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innal insana lafi khusrin." Saongghuna manossa nèka benar-benar dalam kerugian. Asompa Ghustè Allah, "Lafi khusrin." "Illalladzina amanu," bâdâ orèng sè ta' bhâkal rugi. Bâdâ orèng sè ta' bhâkal rugi. Sèra orèng sè ta' bhâkal rugi? Pertama, alladzina amanu. Orèng-orèng sè iman dâ' ka Ghustè Allah. Maka tugas kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ iman, jhâ' sampè' iman nèka èporop bi' apa'a bhâi, karna kaèlangan iman, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan Kanjeng Nabi. Marghâna para ulama ghut-segghut adhâbu, nè'mat sè palèng agung, nè'mat Islam, nè'mat iman. Cuma sayang, kaulâ bân panjhennengngan nèka ghi' ta' ngarassa'aghi nè'matta iman, padahal iman nèka andi' rassa sè manès. Bilâ iman nèka ampon tertanam è dâlem atè sè palèng dâlem, bilâ iman nèka ampon, bilâ seseorang ghellâ' marassa'aghi daripada manissa iman, maka sodako ta' èman, ngajhi ta' berrâ', ha? Adzikir ta' sengka. Anapa? Sebab iman ghellâ' èghârâssa manès. Karna kaulâ bi' sampèyan nèka sadhâjâ nèka bisa taat ka Ghustè Allah. Anapa? Sebab kekuatan iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ iman kaulâ bân panjhennengngan èparèngana iman sè kowat. Marghâna terros ngajhi nga' nèka, jhâ' sampè' bu-ambu ngajhi. Al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman nèka bisa atamba, bisa akorang. Yazidu bit tha'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Iman nèka bisa atamba otomatis kalabân cara taat dâ' ka Ghustè Allah. Iman jhughân bisa korang secara otomatis kalabân maksiat dâ' ka Ghustè Allah. Orèng nèka mon ghi' bâdâ iman, salama orèng mon ghi' bâdâ iman, ta' bhâkal ngèco'. Mon ghi' bâdâ iman. Salama orèng nèka ghi' bâdâ iman, ta' bhâkal azina. Nah, bâdâ orèng azina tapè ngako iman, imanna bisa diragukan. Bâdâ orèng ngako andi' iman, kèng tettep ngala' dina orèng, andi' iman, imanna bisa diragukan. Mon orèng iman, ta' kèra bângal dâ' ka Ghustè Allah. Orèng mon andi' iman, pastè norot ka parèntana Ghustè Allah. Dhâddhi, iman nèka bisa atamba kalabân taat. Ngajhi nèka, ngecès. Ngecès napa? Hah? Ngecès baterai. Ngecès iman. Mon aki parlo napa? Aki parlo èseterek. Mon baterai parlo ècès. Iman jhughân parlo èseterek. Sopajâ normal. Sopajâ bisa makalowar setrum. Apa ngecès iman dâggi' pas molè nyarè coco'an sampèyan? Ngecès bi' iman èngghi panèka kalabân adzikir, ngajhi, nyarè èlmona Ghustè Allah. Sabâb orèng nèka ta' bhâkal tako' ka Ghustè Allah kecuali kalabân èlmo. Mola orèng ta' andi' tako' ka Ghustè Allah. Laulal makhafatu, laulal makhafatu lillah, lakanan nasu kal jamadat. Seandainya tanpa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa nèka ta' andi' rasa tako' ka Ghustè Allah, lakanan nasu, maka niscaya manossa nèka kal jamadat, maka orèng nèka bhâkal padâ bhâreng-bhâreng sè atos, benda-benda sè atos, padâ bi' bâto, padâ bi' kaju. Mon ta' tako' dâ' ka Ghustè Allah. Samarèn Ghustè Allah adhâbu orèng sè beriman, orèng sè ta' bhâkal rugi, orèng sè iman. Sèra polè, "Wa amilus shalihat," orèng sè ghellem beramal sè soleh. Orèng sè ghellem beramal sè bhâghus. Buktè daripada iman nèka. Bâdâ orèng ngako iman, kèng ta' ghellem beramal sè soleh, ya adâ' buktèna iman. Buwâ bhungka nèka odi' mon bisa abuwâ. Bhungka nèka ètemmo jhâ' odi' mon bhungkana pao, odi'. Buktèna, bâdâ buwâna, kennèng èpolong. Bhungkana kalampok, bhungkana anggur, bhungkana rambutan, buah-buahan, odi' arapa? Bâdâ buwâna. Mon ta' abuwâ berarti para' matèya. Buwâna iman èngghi panèka ngalakonè amal sè soleh. Bâdâ orèng ngako iman kèng ta' ghellem beramal sè soleh, berarti bâdâ imanna kèng ta' abuwâ, berarti para' matèya. Orèng mon sakè' kan ta' nyaman èbher. Nyaman ta' nyaman èbher mon sakè'? Ta' nyaman. Èberri' ghulè ta' nyaman, berri' satè ta' nyaman. Bânnè ghulèna sè ta' nyaman, èbherra sè ta' nyaman. Nuduwaghi jhâ' orèngnga sakè', mola kè'-sakè'en sakejjhâ'aghi tompes. Èberri' sholat berjamaah, ta' ghellem. Èberri' majelis sholawat, ta' ghellem. Èberri' majelis dzikir, ta' ghellem. Ya sakè' berarti, dâ' ghulè ta' endâ'. Imma kennèng panyakèt. Mon kennèng ghulè dâggi' darah tinggi, kennèng ghulâ, kennèng macem-macem. Ya berarti orèng mon ta' endâ' ka kakanan sè man-nyaman, ta' endâ' ka durin, durin saè ta' saè? Kèng mon kennèng panyakèt ta' kèra endâ' ka durin, bâuna tok ciom. Sebab panyakèt. Bâdâ orèng senneng sholat berjamaah, senneng maca Al-Qur'an, senneng adzikir, senneng ngajhi, berarti sehat. Berarti mon orèng nèka ampon ta' endâ' ka dhâ'ârân sè saè, ta' endâ' dzikir, ta' endâ' ngajhi, ta' endâ' sholat, ta' endâ' maca Al-Qur'an, berarti sakè'. Buwâna iman panèka amal sè soleh. Masya Allah, termoga amal-amal tekka' pon sakonè' nèka dhâddhiyâghin amal sè ètarèma. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello', "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Orèng sè bhâkal salamet dhâbuna Ghustè Allah, sè ta' bhâkal rugi, berarti orèng sè ontong. Orèng sè abâtè, orèng sè iman ka Ghustè Allah, orèng sè beramal sè soleh, "Wa tawasau bil haq," orèng sè menwasiatkan bil haqqi, dengan kebenaran. Awasiat. Bânnè saling menasehati, kalèro. Mon bâdâ orèng ngartè'èn ayat nèka, "Wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh, dan orang yang mau menasehati, saling menasehati. Bânnè saling menasehati, saling menwasiati. Saling berwasiat. Wasiat nèka hokomma wajib èlakonè, laèn bi' nasehat. Nasehat nèka sampèyan mon ngalakonè ollè ghânjhârân, mon ta' èlakonè ghi' ta' ollè dhusa, nasehat kok. Kakè ghellem nasehati sakarep, ta' ghellem nasehati sakarep. Wè ta' osa nasehat ka engko', iyâ sakarep karo bânnè tang nyeng-ngenyeng ma' repot. Èngghi. Orèng lakè' èsoro wasiat dâ' ka orèng binè', "Istausu bin nisa'i khairan." He orèng lakè'-lakè', awasiata kakè kabbhi dâ' orèng nè'-binè' khairan sè bhâghus. Bânnè nyoro, soro wasiat. Dâ' remma rèng awasiat kan hajâ rèng matè mon wasiat nèka. Sènga' jhâ' atokaran bi' matè mor. Sènga' parokon satarètanan. Nèka nyamana marghâna Ghustè Allah adhâbu, "Wa tawasau bil haqqi," orèng sè menwasiatkan kalabân bhârâng sè hak, bhârâng sè, dengan kata lain, wasiat nèka berarti dalam kata lain otabâ artian sè laèn, bânnè saling menasihati tapè mempertahankan sesuatu yang hak. "Wa tawasau bil haqqi" berarti ma'nana bânnè saling menasehati, akan tetapi mewasiati artinya mempertahankan sesuatu yang benar atau mempertahankan kebenaran. Berat orèng mempertahankan bhârâng sè bhendher nèka, èkamoso bi' orèng, Bu. Bânnya' mosona orèng mempertahanaghi bhârâng sè bhendher nèka. Ta' èkendhâi orèng, pantes arapa? Mempertahanaghi kabhendherran kok. Mon saling menasehati, mon orèng anasehat, jhârâng rèng peggel dâ' orèng nasehat nèka. Lamon bâdâ'â jhârâng, jhârâng sara. Tapè ketika orèng mempertahanaghi kebenaran, mempertahanaghi bhârâng sè bhendher, bhârâng sè hak, "Qulil haqqa walau kana murra," katakan hak, yang hak itu hak, yang batil yang itu batil, walau kana murra. Paè' rèng ngoca' hak nèka. Hah? Ngoca' bhârâng sè hak nèka paè', sakè', berat. Nèka orèng sè ta' bhâkal rugi, marghâna bânnè orèng sè saling menasehati, saling menwasiati. "Wa tawasau bil haqqi wa," awasiat kasabbhârân, pasabbhâr è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Bânnya' orèng ibadah kèng ta' sabbhâr. Trawè, mon trawè kèng ta' sabbhâr, amin cè' santa'. Oleh karena ka'dinto, para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mon saompamana Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka saling menasehati, maka Ghustè Allah ta' bhâkal ngangghuy kalimah èngghi panèka, ta' bhâkal ngangghuy kalimah "Tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Tapè ngangghuy lafat "Tanasahu," saling menasehati. "Tanasahu bil haqqi, tanasahu bis sabri." Saling menasehati dengan bhârâng sè hak, menasehati bhârâng sè sabbhâr. Tapè Ghustè Allah lebbi daripada nèka ngangghuy ayat, lafat ayat nèka ngangghuy "Tawasau bis sabr, tawasau bil haqqi, tawasau bis sabr." Awasiat, selalu awasiat. Sunnah orèng hokoman nèka wasiat bân arè. Jhâ' dhântè mon matèya tok wasiat nèka. Bân arè sampèyan sunnah. Para' tèdungnga sampèyan wasiat. Sunnah hokoman nèka. Catet apa sè èwasiataghi sampèyan. Andi' otang dâ' mabârâ', andi' otang dâ' matèmor, andi' otang dâ' malao', andi' otang dâ' madâjâ. Èotangè kabbhi. Ècatet, engko' pèssèna rowa bâdâ neng engko' sabâriyâ juta. Pèssèna jam'iyah bâdâ neng engko' sabâriyâ juta. Pèssèna muslimatan bâdâ neng engko' sabâriyâ juta. Bâdâ dimma pèssèna embu'? Adâ' kabelli ghellâng, Cong. Berarti karè catet netto. Pèssèna sombhângan sabâriyâ juta. Pèssèna wasiat nèka harus, kaulâ bi' sampèyan mon andi' bhârâng sè èsempen, jhâ' sempen dhibi', harus èwasiataghi sabâ' bâbâna bhântal tèdung, karna rèng tèdung nèka kancana matè. Paham ènggi? Berarti artèna "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri" anèka ma'nana bânnè saling menasehati, tapè saling mewasiati. Wasiat nèka bânnya' neng dâlem Al-Qur'an. Èterrangaghi dâlem Al-Qur'an nèka bânnya'. "Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahra." Al-ayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangghuy lafat, "Wa wassaynal insana." Allah mewasiataghi ka manossa, "biwalidayhi," atas orèng towa duwâ'ân, "ihsanan," untuk berbuat bagus. Ghustè Allah awasiat. Bânnè nyoro nèka. Amarallahu, bânnè amaro. Amarna, engko' aprènta, bânnè. Wa wassayna, engko' awasiat. Al-insana, dâ' ka manossa. Dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân awasiat. "Wa wassaynal insana biwalidayhi husna, wa in jahadaka litusyrika bi ma laisa laka bihi ilm, fala tuti'huma, ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun." "Wa wassaynal insana," Ghustè Allah jhughân awasiat ka manossa. "Biwalidayhi," dâ' ka rèng towana, "husnan," untuk berbuat kebaikan. "Wa in jahadaka litusyrika bihi ma laisa laka bihi ilm," Maka jika keduanya memaksamu untuk mempersekutukan Aku, kata Allah, yakni untuk syirik polè, abâli dâ' ka kafir polè dengan sesuatu yang engkau tidak mempunyai ilmu tentang tadi itu, "Fala tuti'huma," maka janganlah kalian taat kepada kedua orang tuamu, "ilayya marji'ukum," karena kepada-Ku engkau akan kembali, "fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun," dan akan Aku beritakan kepadamu apa yang telah engkau kerjakan di atas dunia. Ghustè Allah jhughân wasiat, mon bâdâ nèka asbabul nuzul ayat nèka, bâdâ sahabat nyamana Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas nèka asalla kafir, akhirnya maso' Islam. Ibu'en ta' senneng. Ibu'en Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas nèka ta' senneng ibu'en. Onèng bahwa si Sa'ad bin Abi Waqqas nèka maso' Islam. Maka ibu'en ngoca' dâ' ka si ana', èngghi panèka Sa'ad bin Abi Waqqas, "He, tang ana', bukankah Pangèranna kakè jârèya asoro norot dâ' kakè attas parèntana rèng towa? Maka kakè ta' norot ka engko'. Padahal Ghustè Allah ca'na Pangèranna kakè jâ matoron Al-Qur'an, jhâ' sampè' ta' norot ka rèng towana. Èsoro to'at dâ' orèng towa duwâ', tapè kakè ma' ta' norot, èsoro abâli polè dâ' kafir. Èsoro abâli polè dâ' aghâmana kakè ta' ghellem." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab, "Fala tuti'huma." Jhâ' sampè' norot ka parèntana rèng towa duwâ', mon sampè' jhâ' ngajhâk musyrik, kajhâk kafir polè dâ' ka Allah Subhanahu. Ghustè Allah wasiat, ngangghuy wasiat polè, "Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana." Tetep berbuat bagus ka rèng towa, walaupun beda agama. Tetep abhâktè ka rèng towa duwâ', walaupun ta' padâ aghâmana. Walaupun ta' padâ aghâmana. Tetapi urusan iman, "Fala tuti'huma." Jhâ' noro' bunte', jhâ' sampè' to'at, jhâ' sampè' norot ka parèntana orèng towa, tekka rèng towana kakè, mon jhâ' ngajhâk syirik, kafir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Is. Nèka pembahasan tentang zaman. Zaman bânnè zaman tambah bagus, tambah car-kalacèr ka budi nèka. Taon bilân bi' taon mangkèn ta' padâ, taon bilân, taon bilân polè taon zaman Mbah Abdullah bi' zaman mangkèn jelas ta' padâ. Èngghi? Maka zaman nèka ta' bhâkal abâli. Torè zaman nèka perguna'aghi, mon ta' terro dhâddhi orèng sè rugi. Karena Ghustè Allah sè adhâbu rugi. "Innal insana lafi khusrin," rugi kecuali zaman nèka èangghuy empa' nèka. Pakowat imanna, kerjakan amal sè soleh, saling mewasiati bhârâng sè hak, saling mewasiati èngghi panèka kasabbhârân. Empa' nèka mon èlakonè kaulâ panjhennengngan, berarti bânnè orèng sè rugi, bâli dhâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Èngghi mon sè po-seppo, tanya dâ' sè po-seppo. Mon ngaèngan bilân ghi' dhâ-ngodâna, senneng ta' senneng? Senneng. Jhâ' sakènga arep kennèng soro mèlè, embu' nèka sè po-seppo nèka soro mèlè, èberri'na soghi, kèng kakè kapancet kabâdâ'ânna kadhâ' jârèya, towa. Èpabâli polè ngodâ omor 17, 16, mèlè kamma sampèyan? Omor 16 kèng nampa pèssè miliaran para' matèya. Omor 16, coma ta' mungkin zaman masa muda nèka bhâkal abâli polè, ta' mungkin. Ya laita syabab, ya laita syababa ya'udu yauman, fa akhbiruhu bima fa'alal masyibu. Seandainya satu hari saja aku bisa kembali kepada masa muda, engko' sè towa rè bisa abâli polè ka omor 17, engko' ngabâlâ'â, acarèta'a dâ' ngodâ rowa bahwa engko' rè nyong-ronyo satèya la. Engko' rè la ta' kowat ajhâlân satèya la, mompong durung kadhâng engko' kakè. Saarè bhâi engko' mon pas abâli. Fa akhbiruhu bimadza fa'alal masyibu, maka engko' bhâkal ngoca'a dâ' tang ngodâ ghellâ'. Mompong semangat saarè rè èberri' bâkto neng saarè. Apa polè èpabâli taon polè, wo, ya ta' kèra sia-sia ghulâ bi' sampèyan. Oleh karena ka'dinto, zaman nèka perguna'aghi kalabân sebaik-baik mungkin, karena orèng mangkèn nèka mungkin lebbi èman ka pèssèna tèmbhâng ka omorra. Èngghi? Lebbi èman ka pèssèna tèmbhâng omorra. Mon ka omor boros. Ta' rit-ngirit omorra. Dâ' bâkto, dâ' zaman ta' ngirit. Pèssè ngirit, omor ta' èpangirit. Èghuna'aghi apa, kaangghuy apa omor rèya? Pangirit andi' omor rè, Bu. Andi' pèssè samèna pangirit, mellè rowa, ghâbây lagghu', ghâbây dumalem, ghâbây ghu-lagghu'. La omorra pangirit kèya jhâ' paboros. Jhâ' ghuna'aghi kaangghuy bhârâng sè tadâ' manfaatta. Ghuna'aghi kaangghuy ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan nèka 1 hari luwang, 2 arè luwang, 3 arè luwang, berarti semakin karè sakonè'. Èdhâbuwâghi dhinèng Al-Imam Hasan Al-Basri, "Ibna Adam, innama anta ayyamun, kullama dhahaba yaumun, dhahaba ba'duk." He ana' kompoyya Nabi Adam, wahai ana' ibnu Adam, wahai para manusia, kamu itu hanyalah kumpulan daripada hari. Tiap-tiap satu hari berlalu, maka hilang sebagian dirimu. Kaulâ bi' sampèyan nèka coma arè ètompo' dhâddhi sèttong. Taon bârâmpa ghu-lagghu' mon matè? Taon 2025. La molaè mangkèn nèka ètompo', ghun karo ètompo'. Taon 2010, 2011, 12, sampè' ka taon 2025 saompama. Ètompo' taon, ètompo' arè, ètompo' bulân. Dhing luwang sala sèttongnga dhâri arè, berarti luwang kaulâ bi' sampèyan nèka. Lagghu' tamba semma', dumalem tamba semma', tello malem tamba semma'. Ta' kèra abâli polè, ngodâ polè, ta' kèra jhâ' dâ' mangodâ, ta' kèra abâli ngodâ. Bâdâ rèng ngoca' ka kaulâ, "Ma' jhân ngodâ." Dimma bâdâ rèng ngoca', bâdâ rèng tamba ngodâ jâ dimma, jâ kèng bân lambâna rèng laèn, bro, sè ngoca' jâ. Jhân ngodâ, jhân tennyeng. Adâ' rèng jhân tennyeng, jhân kèro'. Sajân keltop. Ngèdhing ro'-kèro'. Ya, ro'-kèro' tang adâ'ân, ya. Ta' kèra abâli tennyeng sampèyan. Tamba keltop. Ngèdhing top. Iyâ towa ghi' dâ' mangodâ, dâ' la keltop. Abengèsanna. La keltop. Neggu' tasbih, jhâ' neggu' bengès bhâi. Èngghi. Jhâ' la mata nyanyè kalowar aèng mata. Bânnè nangès jâ kèng pajhât la bælè'en jârèya la. La kalowar bilâ ènto' rowa. Pèrèt ngèrèt, èngghi. Jhâ' pèssè tok pangèrèt, omorra pangèrèt. Duh, èman rèya mon èghâbây wâng-buwâng bâkto. Èman rè kasempadhân mon èwâng-buwâng. Èman rè mon ghâbây ta' èghâbây ngajhi. Èman pa èman dâ' iyâ la. Ka pèssè èman, ka omor ta' èman sampèyan nèka. Tèdung ngetto, apa sabulân Rejjeb, molaè ghu-lagghu sampè' kol 3. Marè kol 3 tèdung polè sampè' asar. Adhu, jhâ' apa asar, ameng karo apa sanga' ètèk, jhi. Alako tèdung malolo. Ngene kebâlâ jhâ', hahaha, sampèyan, jhi. Èdingngaghi ongghu, èngghi. Ghuna'aghi kasempadhân nèka, karna zaman nèka ta' bhâkal abâliyâ polè. Tello' sanèka ampon la marè, ta' bhâkal abâli polè. Pertama, kalimah, oca'an ta' bhâkal abâli. Pasèr mon karè kadhung èocol. Nomer tello', zaman ta' bhâkal abâli. Kaulâ sampèyan tamba towa, bânnè tamba ngodâ. Kaulâ tamba towa. Ghi' bhuru kaulâ mon ngobân neng Ghârâng Èlong, neng apa? Neng Lemmèlong rè bâdâ obân todus kaulâ tako' ètemmo. Buwâng. Ètemmo. Tamba obânan, jhâ' ana' la lèma', yu. Bâri' laèr. Jum'at, Jum'at laèr, alhamdulillah. Ghi' la ta' rang-korang. Ghu-ghângghu dhâddhi, ghu-ghângghu dhâddhi. Alhamdulillah. Ya, lako apa rèng kèyaè ta' andi' lako, yu. Ya, bâdâ karo salokkè'. Ya, salokkè' ji, la dâ' remmè la. Kala' bân-abân lagghu dheru. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ ana'-ana' sadhâjâ dhâddhi ana' sè soleh, solehah. Amin. Allahumma amin. Kaulâ nyo'on barokah Fatihah kaangghuy ana' kaulâ sè anyar nèka. Binè' nyamana Khadijah Radhiyah. Empa' kè'-lakè' mangkèn binè'. Alhamdulillah. Ya, ma' leppè', Kèyaè. Ya, bo leppè' masih nè'-kènè' rèya. Alhamdulillah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ omor, tambâna omor, sehat wal afiat. Mandhâr moghâ bulân Rejjeb dhâddhiyâ bulân sè barokah. Bulân Sya'ban, bulân sè barokah. Bulân Ramadan, èpadâpa' bisa ngalakonè apasa kalabân samporna. Amin. Allahumma amin. Mon kaulâ bulân Rebbâ nèka barokah ongghu. Bulân Rebbâ, osom imtihan. Osomma kaulâ ghânèka. Barokah, barokah jârèya lafat berkah. Wa barakatuh. Berkat to dâri lafat berkah. Kemma berkat ta? Aro nyamana barokah. Berkat, berkat ruwah, berkat ruwah, ya nyamana berkat. Osom berkat, alhamdulillah, bherrâs ta' lowang. Alhamdulillah. Pon nyo'on barokah Fatihah kaangghuy Pak Sahri, Fathur Razi, Nurul Misbah. Mohon doa barokah Fatihah, semoga lulus tes wisudanya dan menjadi anak yang soleh solehah. Amin. Mohon doa barokah Fatihah untuk Ibu Tinayu, Ibu Rufiah, Ibu Sumiati, semoga diangkat derajatnya dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Barokah Fatihah khusus Bu Ruqayyah, Pak Suha, Pak Marja'i, Bu Marsiti, Pak, sapa rè, Pak Ansa, ta' sèra nèka. Bu Hamami bân ahli kubur minal muslimin muslimat sobung catetanna. Hajat-hajat mandhâr ètarèma sadhâjâ. Sè sobung catetanna napa sè dhâddhi hajat, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè langkong ngaonèngè dhâ' ka hajhâddhâ. Sè ta' andi' ana' mandhâr dhuli andi' ana'. Amin. Alaèr langsung tello', duwâ' dâ' iyâ. Dari untuk Pak Sahlan, Pak Sadran, Bu Sakima, Bu Ngadira, Bu Tupi, Bu Ju'a. Ter moghâ sodakona ètarèma'a. Amin. Adâ' sè mènta Fatihah terro ngodâ'â. Adâ' sè mènta nyabâ' tolèsan, anu, terro omor 17, bâdâ? Sobung. Ta' bisa, èngghi? Ta' bisa mènta Fatihah ka sèra sampèyan. Masè kabelli. Èngghi, polè karo ka ghulâ, jhâ' ghulâ dhibi' terro omor 17, polè. Terro la, yâ, la ghighi molaè ngrottoè ghân sèttong rè la. Khusus sadhâjâ sè ampon la èbâca arwah-arwana bân rèng seppo-rèng seppo, rèng kaulâ bân panjhennengngan sè ampon palèman ka alam kobhur. Ter moghâ padâ èsapora dhusana, èkatarèma sadhâjâ amal saèna sè tadâ' catetanna. Ghustè Allah langkong ngaonèngè napa maksod bân tojjhuna, pahasèl paghâmpang hajhâddhâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Ana' sè laèr èngghi panèka Khadijah Radhiyah binti Muhibbullah, ana' kaulâ Khadijah, mandhâr moghâ dhâddhi ana' sè salehah, barran liwalidayh, dhâddhi ana' sè bisa bhâktè ka rèng seppo. Sampèyan èdu'aaghina, na'-ana'na pottra-pottrana sampèyan sadhâjâ dhâddhiyâghin pottra sè salihin, salihat, muti'in, muti'at, muqimin, muqimat, qurratu ain li sayyidil bariyat. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.